Ya, yilo ŋasirik ko ki ŋasirik, madaŋ ta losu lo lor, lor 4, perok 150 ti yapa, yapa lo luŋa lo duya, kiŋa buki lo 101. Ta woye lo lor, i lo lor, gwoso na kulyari nan, i kulo de gwon ko todinet i lo lor. Todinet nikaŋ i lo lor, ’bayi gwon Dominica kogwon kita nio a geerju, nan lo de ’bayi koŋdya i Dominica, nyena i lo lor nan de todiŋdi lo lor, i lo lor, i lor 4. Ŋo nagon kata, kulye nagon ködyö kogwon diŋitan liŋ, perok ti Dominica kulo ködyö perok logon ŋutu jore gwon i ’baŋ, gwon i yukan, ama nagon i lo lor, nan todiŋdyo i lo lor logon ’bayi ko Dominica, ŋutu logon de kuryeju kakepok de kuryani todinen na ko lepeŋat aje poŋdya i meddya. Gwoso diŋitan liŋ, nan joŋdya ta, nan tiŋdu köli, na wuyuŋdya ta ko köli, a yi de kirut tini ŋerot. Kak nagon memeŋ kayaŋ, kak nagon memeŋ kayaŋ, kode yetöni kaŋ, a gwe topin kulya kanyejin kaŋ, anyen repuŋdya ludesi. Kak memeŋ kayaŋ, kak nagon memeŋ kayaŋ, kode yetöni kaŋ, a gwe topin kulya kanyejin kaŋ, anyen repuŋdya ludesi. Ko ŋutu yeju, ko ŋutu yeju gwiliŋit i tör, ŋutu yeju gwiliŋit i tör, a gwa i tu na sörömöŋdi ko bömuk, joŋdya delesi. Do kujar pit nio ko gugulyo, do kujar pit nio ko gugulyo, a merok ’dumuŋdye do, pirit na toso, pirit na tatua na ŋutu, ’bayi pirit tetenesi. Yi köju si ’da ka ’de, yi köju si ’da ka ’de, si ’da ko taliŋ. A kilo ’diyoŋjin, a kilo ’diyoŋjin tömöddi, a tömöddi, a tuböŋgi, a tuböŋgi, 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 a tuböŋgi kuja mesi, a tuböŋgi kuja mesi. Ta wotiju bek ŋaji ta konyen, keji na ba ŋaji ta konyen, keleki kunyit tat yesi, keleki kunyit tat yesi. Kogwon kudu yeju mugun, do yeju mugun, kogwon kudu yeju mugun, do yeju mugun, jur gwe ’bayi, gwe ’bayi. Do lo pituŋdye ko tuböŋön ko luluesi, tuböŋön ko luluesi, kediö mulökö pipia, ago ti mulökö piani pia, ago ti mian ti tanani tetena, a piani pia ko pipiasi, yi ’dek si ’da ka ’de, yi ’dek si ’da ka ’de lok i ruban. A lupunök yiŋge gwiliŋit kayaŋ, lupunök yiŋge gwiliŋit kayaŋ, a kak adi ’böyö ko pupuresi. A kak adi ’böyö ko pupuresi. Yi ’dek si ’da ka ’de, si ’da ko taliŋ. A tetun adi si kore moken, si, si moken, a tetun adi si kore moken, si, si moken. A gwililiet gwa minyo kukedi si, gwililiet. A gwililiet gwa minyo kukedi si. A leri kutengere gwa budu. Leri kutengere gwa budu, a ’derani ’delo ko ’delesi. A ’derani ’delo ko ’delesi. A mönik lo ’baŋ wandi wandi. A bidi lo mede wandi aso. A mamarji ko mamaresi. A mamarji ko mamaresi. Petia, petia, petia lukör. Petia lukör ko jat kit sindiru a barinit. Petia lukör ko jat kit sindiru a barinit. A kelekin kapten kuk logon kuya kuk. A kelekin kapten kuk logon kuya kuk a kulya adi do a barinit. Kirba, kirba lo gole lo juka, lo juka, ŋilo keti a lele i logo. Keti ’dek joŋdya bobur, ayaya. Keti ’dek joŋdya bobur ama pitukun kuluka, ŋilo a barinit. Tombe toŋun, tombe toŋun mimiliaŋ tu bilinyaŋ mere lo kiri. Tombe toŋun mimiliaŋ tu bilinyaŋ mere lo kiri a barinit. Kilo ko kulye köju petia ŋa? Petia ŋa? Kilo ko kulye köju petia ŋa ama toŋot ti bare? A moga jur, a moga jur, a kelekin ŋutu luŋa bare, a kelekin juba na luŋu juba na bare. Pije mugun, pije, pije mugun, pije mugun. Kulia ŋutu kaŋ, kulia tetun kaŋ, kulia temejik kaŋ. Pije mugun, pije, pije mugun, pije mugun, pije, pije mugun. Ai, nye ŋina tinate losu luŋasirik tataki a wuye, i Dominika lo tu, nan a todiŋdyö likikiri lo jambu kulya ti jur, likikiri lo jambu kulya ti teton, teton kulo köddi a ko ŋa? Teton kulo köddi a ko ŋa? Teton se lo gwon gwiri lo jur, logon lepeŋat köddi mogga jur. Ya jambu ŋo nagon teton a kon i diŋit nagon merok a poŋdya i ryaggu na kisuk ti lodu kujada. Kinu kisuk kogwon jur lo kata ko toyiŋakin merok poŋdya joŋga na kisuk ti lodu kujada, ama jur teton ti jur liŋ a pokin kak a tini tu a meyundi a nyökun kisuk bot, a kinu kisuk nyöke ko riŋit, lepeŋat tu a mörö, lepeŋat a rem merok. So luŋasirik ko kiŋasirik gwoso na kulyari nan na, teton ködyö a gwiri lo jur. Ama nagon ti kede nan ti nan gwe ti joŋdya na ’bai poŋdya i todiŋdyö na, na ’bai poŋdya i jambu na kune ŋo. Ama nagon ti ködyö iŋgi ta video na lele titinti. Nan joŋdya na ŋo na video kogwon la titinti logon a tu nene pirit luŋ a böjur i jambu. So nan de ’bai jambu, nan ’bai poŋdya todiŋdyö na, nan beyeŋö tomorja todiŋdyö nagon nan todin ko kulo teton ti soŋinana, kulo teton ti soŋinana. So iŋgi ta tupet na lo jame lo loŋuro, ama nagon Vice President of Republic of South Sudan for Ministerial Economic Cluster, who happened to be a kingpin of Equatoria region, Doctor Professor James Wani Igga. Honorable Sirisia Lege, the able Minister of Education in the Central Equatoria State, Honorable Alex Latio, Minister of Animal Resources, Central Equatoria State, our able mayor, the shining star of the Juba City Council, Maulana Kalisto Ladu Faustino Nyigilo Wani. Ai kede isim to, ito kan deru, ito kan deru. Not to forget our DG of Youth and Sport of Central Equatoria State, Moga Franco Wani, our elders chief of Bojur, awel haja na tiŋdu kurök a winde nasu, nai anya po i lojur losu logon, lojur losu logon kulo ko taliŋ, lojur logon seja hakuma likaŋ, seja sabab kaŋ, seja ŋutu liŋ kaŋ ti Bari, ti Juba, wole ŋutu liŋ kaŋ ti Junubin. Na tiŋdu kurök ya jama. Nas Bojur. Ai, kan kama Bojur ma fi karaba fi Juba ke, ta itum ke, kan kama Bojur ma fi. Damet, se kilo teton luŋasirik, nan ti bön joŋga video na ŋerot kogwon nan ’bai poŋdya todiŋdyö na kine kulya. Ŋina video ŋina de, nene kene na Bari, na merenyejin kaŋ de kuja jam. Ama nagon ne ŋo tomorja ŋina video ko todinön na todin nan. Gwoso na todinön nan kulya ti teton, maŋilo titinti, aje tu böjur. Jambu adi inya taliŋ nu kata, inya kilo ŋutu logon söjiö kode jambu a miri, yani, lo junub. Yani gbojur nu ko taliŋ. Kilo se kilo ŋutu, se kilo teton logon yi kulyari adi kilo ’bayi ko teton. Kogwon kilo teton se lo tiŋdu ŋilu jur likaŋ gwon sona. Kogwon lepeŋat ko lo kabu ’busan. Ko da titinti teton koju gwoso na jambi nan likikiri, teton kulo a ŋutu logon riŋga jur. Medi böjur, böjur maŋin a tulaki maŋ i kilo perok. Ŋutu a tatuja ’börik. Lepeŋat a ko tu. Ama nagon lepeŋat tini lo lor, kilo tu ko kiko lele, lepeŋat kilo tu kogwon, yani, lepeŋat mete kata ŋo kine ŋo koŋdya ’börik kak kak, nye ŋina lepeŋat kilu böböŋdu. Lepeŋat kilu böböŋdu yeŋoni tumumulugga na ŋutu ti jur. Ama ta ŋutu ti jur, ti ta ŋaji ta konyen kasu. Kogwon kilo ŋutu se kilo lor ya bari kulo, se kilo ŋutu kulo. So nan ’bayi poŋdya todiŋdyo ama nan yöŋö tomorja kine kulya na jam ŋilo ŋutu, ŋilo ŋuro, ko todinen nio nagon nan todin na teton. Nyena luŋasirik ŋasirik nan ’bayi gwon i jambu na kine ŋo, kine ŋo de jajama i nene kene. So, yi a pipija ŋo jore i todin na tu na teton. Ama nagon nan kata ko kunie ŋo, ko kunie wuresi nagon i wur i temba ’börik, anyen deden koi bubulö wurjö kutuk nikaŋ na bari. Na temen na kata ko tolupesi jore, so, ti ŋutu logon kekepoddu nan, nan ko met lodu. Ai, mata lorol modi lugör manaŋ. Ŋutu logon kekepoddu nan, nan ko met ŋutu ni, ama nagon na todiŋdyö, nan todinökiŋdyö ni, ko ŋutu logon ’bayi, a de kuryöni rye. Yeŋö wurjö kulo jamesi ti wöröni wora. Nani Marcelino madaŋ. Yeŋö wurjö kulo jamesi ’bura. Kulo jamesi ti wuröni wurö ’bura. Ama nagon ti nan gwe ti tu ŋerot ti nan kiyaŋ jambi kune ŋo. Luŋasirik ko ŋasirik anyen do jojo wurjö kutuk na bari. Ti do deni den. Ti do deni den kune silabarijin. Yi kata ko kune silabarijin. Ba, da, ja, ka, la, ma, na, pa, ra, sa, ta, wa, ya. Ama nagon kune silabarijin köti kata. Ŋa, ŋa nagon wurö a NG. Kogwon i ’bak wuresi lo wurö ko i keyboard, kode i wuresi ti gila i ’bak ŋa nagon wurö, a i wurji a NG. Ama i kata ko kulo, ba, da, ya, Nyena luŋasirik ko kiŋasirik diŋit a liŋ, ko do wurjö, ko do ŋo wurjö ’ba, do kwekwet lo ŋo ki. Do wurjö ba a do kweti kwet kine wuresi kata i wuresi ti jamiat i kibon na gila. Nan jambu kulya ti i todinön na tu, nan jambu ŋo jore, na wurjö ŋo jore. Kine ŋo ŋaŋarakiŋdya parik i wurjö inön na kutuk na bari. Nan todiŋdyö kweyesi wuresi. So i kata ko goket. I kata ko koret, koret kak. Anye do reju loki lo ŋo logon kpekpeta kilo, kulo, kilo ŋo liŋ a wurö i kibot na gila. Nyena ti do dene den kpeddya baki, ko do yiŋö wurjö ’bayin. Do ti bulö wurjö adi ’bayin, do ti bulö kulya adi ’bayin. Anye gwon na bari, nagon na bari na wurö, do kpeddya kini kata i kibot nyun kilo kpetesi kata, koresi. Yani i kata ko joket, ko goket, joket ki, ko goket kak, goket kak. So kilo do ’dumuŋdya lepeŋ a do kpeddi kpeddya kata i kibot. Nyena diŋitan liŋ, ko do yiŋö wurjö kogwon na meddya wuresi jore logon ŋutu ’bayi wurjö ’bura. Yani ’da, deja. Do ti bulö wurjö adi deja, deja. Ko do yiŋö deja pulu, do wurjö adi deja. Ko do yiŋö wurjö ’ya'yu. ’Ya'yu, kilo ŋo liŋ do kwekpet, nyena kilo ŋo se lo gwon, se lo ŋarakiŋdya wuresi ti kutuk na bari. Nyena ko itiŋdu ba kutöket, da kutöket, ja kutöket, ka kutöket, la kutöket, ma kutöket, na kutöket, pa kutöket. So kilo silabarijin lo puka kulo kutökesi kase. A, e, i, o, u, ö. Ba, be, bi, bo, bu, bö. Ɗa, ɗe, ɗi, ɗo, ɗu, ɗö. Ya, ye, i, yo, yu, yö. Nya, nye, nyi, nyo, nyu, nyö. Nye ŋina luŋasirik ko kiŋasirik a na ’but nagon anye gwon ti ’yakuya i wurjö na kutuk nikaŋ na bari, ti deni den kilo wuresi. Kilo wuresi lo puka kulo a lo ’but parik, se lo tiŋdu do dena adi do kawurönit lo kutuk na bari. Nyena diŋitan liŋ ko yi totowur, ti gwe ti böböŋöri ta, yani, ŋo nagon ködyö titiki i wuresi ti silabarijin ti bari. Kata jamiat ni, na yiŋö temba, iti tembi ta ’börik ko kulo jamiat. Togeleŋ, ra ko o, ko ma ko e. Tomurek, tomurek, ta ko o, ko ta ko e. Tomusala, dia ko o, ko ka, ko i, ko na, ko wa, ko i, ko la, ko i. Tomusala, toiŋwan, ta ko e, ko pa ko e. Tomukanat, Ta. Okay, sorry. Ta ko u ko a, tobukier. Nyena luŋasirik ko kiŋasirik yeŋö temba 'börik kilo jamesi. Adi wurje kulo jamesi 'bura, kilo jamesi a ko wurö 'bura. Na yeŋö ti do wurje jamesi, kilo jamesi logon ma kilo wuröki kikilo, ti do wure 'bura. Na yeŋö kilo jamesi ti ŋarji ŋarju, ti kilo jamesi wuröni 'bura. Na yeŋö ŋutu logon, na yeŋö ti ŋarji ta ŋarju, Dan lela wili, madaŋ, madaŋ. Kaŋ na merenyeji madaŋ. Luwala madaŋ, luwala isiroŋ. Yeŋö ti ŋarji ta ŋarju kede ti ŋarji ta ŋarju. Lo jame wurö ada, lo jame togeleŋ. Ti do wurökiŋdi kaŋ ŋini na ŋilo memetaddu, ti ŋarji ta ŋarju. Ti ŋarji ta ŋarju. Wure ŋilo jame, wuröki ŋilo jame kak ŋini anyen memet. Nani? Nani? Kede wurji togeleŋ, kode wuluŋdi logon do wur. La ö. Kilo liŋ jamesi lo wur yi i likikiri. Kilo jamesi lo wur liŋ i likikiri. So kilo jamesi na wur ko töriga logon a ko bai ko, a ko wurö 'bura. So ti do tetenaki kilo jamesi wurö nase. Ti do tetenaki wurö nase. Na memeddi na ŋilo memetaddu ti do tetenaki loro möddi lugör. Ti tembi ta 'börik, kilo jamesi yöŋö ti wuröni wurö. Kilo jamesi ti wuröni wurö, ti ŋarji ta, ti todin ti ta 'börik, kilo jamesi ti wuröni wurö, ma jame ko wurö 'bura. Ti tetenaki kilo jamesi anye wurö ko kiko logon lo 'but. Ŋutu, lotole bai, lotole bai kasu ŋini, lotole bai kasu kiden ŋini, lotole bai kasu kiden ŋini. Justin Jubek, network is not good. Ta bai ŋana nan? Oh. Maŋina lotole na narakwan luŋ ada yatu luŋasirik. Ko lotole na narakwan ŋina luŋ na ada luŋasirik. Lotole. A ko gwagwa na narakwan merok. Ma ko e. Ma ko e. Ko ka. Merok. Merok. Maŋina. Nani aje tikin ta kiko. Merok. Merok. Tomurek, tomurek. Yeŋö tomurek, tomurek wurö ada? Tomurek a ko wurö 'bura. Ya, i likikiri ya jambu adi merok a poŋdya i joŋga na kisuk ti jada ko lodu. Merok, tomusala, tomurek. No, tomurek ne loro wuröki nan 'bura, ne ŋa tomurek wurö ada, tomurek wurö ada? Nan i teton tomurek Merok, okay. Justin Jubek, tomurek Justin Jubek. Justin Jubek. Tomurek. O, nani teton. Ta ko e. Ko ta ko o ko na teton. Tomusala. Tomusala. Tomusala, tomusala, tomusala. Tomusala is wrong. Tomusala ŋina gwa is wrong. Tomusala. Da ko ya ko ö ko ka ko i ko na ko wa ko i ko la ko i. Okay, no problem, man. Tomusala, tomusala. Tomusala, tomusala. Tomusala, tomusala, tomusala. Merok teton. Yi a den merok kulo a nyo? Merok kulo kula ŋutu logon popoŋdya karyakak. Poŋdya i ryaggu na kisuk. Kegga parik diŋitan liŋ merok poŋdya i ryaggu. Lepeŋat kulo poŋdya i joŋga na ŋo, lepeŋat ’bayi poŋdya ki ’da. Gwoso na kulyari nan i lakon lotu. Ama kata kilo logon mo kilu poŋdi ko ŋwajik, poŋdi ko kisuk, kilu ’bayi, kilu a merok ama nagon lepeŋat kilu lepeŋat kulo a karudak. Yani lepeŋat ŋo joŋga pirit nasu, you know. So merok ’bayi poŋdya ki ’da, ama kilo logon mo kilu joŋga pirit nasu kilo a merok ama nagon lepeŋat poŋdya i ru ’ya na ta joŋga pirit kasu. Tomusala, tomusala. Network. What is wrong with the network? Yeah? Kata muskila ko network. Merok, tomusala, tomusala. Tomusala wilikindyö, wilikindyö, wilikindyö. Teton, anyen do poŋdya titinti, adi, ko do kulyari kaŋ di ŋilo ŋuro aje wilikindyö, kode ŋina ŋuro aje wilikindyö, do ŋina kalas. Do gba ŋuro nagon, do luŋuni luŋu a ŋuro. Ko ŋutu, ko ŋwajik, ko teton kata, kilo teton, yani bulöni bulö poŋdya ’baŋ. Ŋina ŋuro aje wilikindyö. Ŋuro nagon je wilikindyö, tine jajamaju a bur. Ŋuro logon a wilikindyö, ti jajamaju a bur kukugga mugun. Ŋuro nagon töki a wilikindyö, ŋina kuke kuk mugun. Yani, gwe ’bayi, tine bibile tu a sambala. Yani, diŋitan liŋ koju, ko do lisa ŋuro na ’dit, ŋutu bire böru böruk, böru böruk kulo ta gegere ŋini, ama nagon ko do aje wilikindyö, kalas, kuwe non ŋina aje yoŋe, do tine koŋdya ŋo nagon lupudiet kokon ŋwajik logon a wilikindyö. Toiŋwan, toiŋwan, toiŋwan. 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 Nani, nani, toiŋwan, toiŋwan wurö ada? Toiŋwan. Kine liŋ ŋo nagon yaken liki kiri luŋasirik. Toiŋwan. Toiŋwan. Pete, pete. Ŋina ŋuro pete po, pete. Pa ko e ko ta ko e, pete. Ŋina ŋuro pete poŋdya. Tomukanat. Tomukanat, ŋina ŋutu pete poŋdya, ŋina ŋutu pete poŋdya. Pa ko E ko Ta ko E. Pa ko E ko Ta ko E. Tomokanan. Tomokanat. Tomokanat a tu. Jada a tu, a tu Juba. Toiŋwan. Kine ŋo babai kona go, ma do yeyeju, kine bes, do yeyeju a do jame, aje de, silabarijin kuna lo lopukö. Nye ŋina, ne ŋa temba, i temba 'börik, koi 'diri, yani bubulö, kode kunie, i nene diŋit, bukön kunie wurö, ko kiko logon a ko wurö 'bura, nye ŋina, do bubulö dendia, kode do bubulö timuŋdya adi kine ŋo ko wurö 'bura. Kisuk, Ka ko I, ko Sa ko U, ko Ka. Kisuk. Kine liŋ ŋo nagon nan ken i liki kiri. Rom, merok, teton, wilikiŋdyö, pete, a tu, kisuk. So, kine ŋo nagon nan pija ta ko lepeŋat. Kine ŋo bai kuna go. Ama nagon do 'dek yeyeju, anyen do jojo kuruŋdyö, ko ŋo kuna wurö ada. Nyena tomurek. Nyena i taki i kata ko kulye wuresi tojore ko tokudik na kulo jamesi. Tojore ko tokudik na kulo jamesi. Na yeŋö tokudik na teton. Teton ŋutu, na yeŋö tojore na swöt. Na yeŋö tokudik na dwöt. Na yeŋö tojore na dwöt. Tojore na dwöt. Na yeŋö teton jore, ko geleŋ luŋada, ŋutu jore, ko geleŋ a luŋanada. Swöt geleŋ, ko jore a luŋanada. Dwöt. Dwöt geleŋ, ko jore a luŋanada. Ya den teton kulo a nyo? Gwoso na jambi nan ni i liki kiri, Teton kilo ŋwajik logon wiwilikiŋdyö. Ŋutu i deden, ŋutu kula ko ŋa? Swöt. Swöt, i nene diŋit swöt i mugun ninot, ko i kuwe, kata swöt lo tome, kata swöt lo ŋutu, kata swöt i nene diŋit tuggö pirit, i swöt lo ’yure, i swöt lo tokotyaŋ, i swöt lo lobot. Swöt töki i nene diŋit tuggö pirit, kode tuggö tokorja na piritön nagon ka ’de ka ’de. Dwöt, ŋilo kiteŋ logon a lulalet, kiteŋ nagon a lulalet, lepeŋ lo luŋ a dwöt, ko jore a luŋuni ada? Togeleŋ teton, ko geleŋ, ko geleŋ. Oh, ko na rakwan luŋuna na tolok ga, na tolok, lo tolok, na tolok, okay, lo tole, na tolok, lo tolok, okay, tinate Juan Jubek. Nyena na ’dek teton ko jore, ko geleŋ ga luŋuna ada? Ŋina i todiŋdyö ’börik luŋasirik, anyen jojo deŋdya wurjö kutuk na bari, kogwon, yani, ko do ko wurjö, ko do ti den wurjö kutuk na bari, a diŋitan liŋ a gba na gwo parik. Ŋo nagon kata gwoso nagon nan kulyari, ŋut i bai pondeni i temba na ’böri adi ŋutu kulo de nan de titindu ŋutu, yani kine waragat ti hukuma nagon degree lön kode do tiki PhD na ’bayi ko pirit nanyit. Na pirit nagon i ko todiŋdyö ’börik ko kutuk na bari, i ryeŋö todiŋdyö wurjö. Kogwon kaɓure do de bubulö wurökiŋdyö mugun, kode do de bubulö todiŋdyö, kogwon nan lo ’bayi gwon ni, adi diŋitan liŋ a nan de lo gwon todiŋdi, kogwon ŋina kutuk na bari ŋina lilikin. Kata ŋutu logon soŋinana a kebbu nan, kulye kilo böŋö bulöni bulö, ko logon tiŋdu toili lonyit adi nye ŋa deŋdya wurjö kutuk na bari ’diri, ködyö i na diŋit, ködyö lepeŋ bulöni bulö wurjö ma ’di manini. Kogwon ’bayi adi ŋo kune liŋ do möŋdu köyö. I nene diŋit do bubulö tu i galaddu na kunie ŋo nagon do rereju, yani jamesi jore, anyen teteŋdya kode tiŋdu do keŋdya kode tiŋdu do wurjö na kutuk na bari. Teton, teton. Teton, teton. Teton, ’bayi adi teten ti, ’bayi adi ti, tin, ti, ti, tin, ti, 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 tin, ti, tin, ti. Teton ko geleŋ, ko geleŋ luŋ a teton. Teton kilo jore, ko geleŋ a luŋene titinti. Ŋilo ŋuro a sogba titinti, ŋilo ŋuro lepeŋ je wilikiŋdyö. Nyena titinti ŋilo ŋuro logon aje wilikiŋdyö gwoso na keŋdi i likikiri, teton kode ko lepeŋ a gbe jore a gba titinti, ko gegeleŋ a luŋuna a titinti. Ama ŋutu, ŋutu. Nani bai, ta ko e, tetenti, ai, ta ko i, titinti, titinti. Do wurjö ’bura ama nagon do löpuggö e, a do tiŋdya i. A, e, i, titinti. Titinti, ta ko i, ku ta ko i, ku na, ku ta ko i, titinti. Ama ŋutu, ŋutu, ŋutu ko jore, ko jore a luŋuni ada? Nani kulo jore, ŋutu, ŋutu. Ko geleŋ, ko geleŋ a luŋ ada? Ŋutu, ŋutu, ko lepeŋ geleŋ, ko lepeŋ a jore, ko lepeŋ geleŋ a luŋuni ada? Wala na ’but parik, a na ’but da jamörju ai. So kafeteria, da jamörju. Ŋutu lu. So kafeteria adi ŋutu lu. Adi ŋutu lu. Leta ti ŋutu lu. Ŋutu lu. Ŋa ko u, ko ta ko u, ko la ko u, ŋutu lu. Okay, ŋutu lu. Francis Jenge, Francis Jengo, sorry, nan je luŋ karin kuna narok, you know, malis. Ŋutu lu, Francis, soka pitia, ŋutu lu, okay. Na yeŋa ti ŋarji ŋarju, ti ŋare ta ŋar. Ŋutu lot, ŋutu lot. Francis Jenge, ŋutu lot. Ŋutu lot. Ŋutu lot. Na yeŋa ŋutu ti nani, nani. Nani, nani, nani. Kede wuröki nan, wuröki nan. Kogwon na medda ta murek ni, nan ba medda kulye ŋutu. Ŋutu. Ŋutu, ko gwe jore ŋutu lu. Ŋutu lu. Swaka pitia aje kulya adi ŋutu lu. Ama Francis Jengo, Francis Jengo adi ŋutu lot, ŋutu lot, ŋutu lot. Good, okay. Ŋutu lo, ŋina i pondani, i ba i pondani gwoso na kulyari nan i todin 'börik. Medi gwoso nagon nan di ka pija, ŋutu nagon nan a rakwan nakoŋ, na tolok, lo tolok, na tolok. Asa nan je ŋarakini, ŋina i ŋarju, i ŋarju, i ŋarju, i ŋarju todin na 'börik. Gwoso na kulyari nan i ba i pondani anyen nan ko tindu, ka 'bura nan de tindi, a nan de kulyani adi, adi ŋadi a ko, ŋadi do kokon, do kokon de 'bura i sukulu, do gwe, do tikini waraga naron. No, ŋina waraga ŋina gwoŋ konu kuwe. Ŋina waraga, ŋina waraga inot gwoŋ konu kuwe. Nan ba i pondani anyen nan ko tindu ŋutu, kode nan ko pupurja ŋutu, ta liŋ geleŋ. I liŋ, i liŋ geleŋ i pondani todin na 'börik. Nani, nani. Ma Ingilizi, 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 Ingilizi kulya adi people. Nusu Ingilizi kulya adi people, unless ita ma bagdar kelim gal yaki, yani, you cannot put as peoples, no, unless apostrophe, you know. Lakin people is people, ŋutu a ŋutu. Ŋutu, ŋutu. Plural nanyit, kode tojore nanyit a ŋutu. Ŋutu, ŋutu liŋ, kode ŋutu lu, gwoso na kulyari, na kulyari, na kulyari, na kulyari ŋutu, aiwa ŋutu. Ŋutu lu, ŋutu. Ya. Ai, ai, Francis Jengo, ŋutu lu, ŋutu. Do köjö kölökiŋdya ŋutu bes. Ŋutu, ŋutu, ŋa ko u, kode NG, ŋutu. Ŋutu, ŋutu lu, ŋutu. Nyena gwon a tojore. Kilo ŋutu, ŋilo ŋutu. Ŋilo ŋutu a ŋa, kilo ŋutu a kuŋa. Medi. Adi, ŋilo ŋutu a ŋa? Ŋina a tuggi adi ŋilo ŋutu geleŋ, ŋilo ŋutu a ŋa? Ŋina tuggi adi geleŋ. Kogwon a, ko na a ni a tuggi adi ŋilo ŋutu geleŋ. Ama ko do kulya adi kilo ŋutu a kuŋa. Ka ko uni, ka ko uni aje tindu dadendi adi kilo ŋutu jore, ŋilo ŋutu a ŋa, ŋilo ŋutu a ŋa logon jambu kine kulya lo? Ŋilo ŋutu pondi aya, ŋilo ŋutu pondi aya, kode kilo ŋutu pondi aya, ŋilo ŋutu pondi aya, kilo ŋutu pondi aya, ŋilo ŋutu pondi aya, kilo ŋutu a kuŋa, kilo ŋutu a kuŋa. Nyena a ko ŋa ni, a ko ŋa ŋilo tuggö adi ŋilo ŋuto geleŋ. Ŋilo, ŋa ko i ko la ko o, ŋilo ŋuto, kilo ŋuto. Ko nan ’dumara kune kaŋo, anyen do jojo deŋdya. Ko nan kulya adi tojore na ŋilo ŋuto, ŋilo, ŋilo ŋuto. Ko lepeŋat gwe jore a gwa kilo, kilo ŋuto. Ŋilo ŋuto, kilo ŋuto. Kilo, ka ko i ko la ko o, ka ko i ko la ko o, ŋina tuggö adi kilo ŋuto jore, ŋina tuggö adi ŋilo gwe ’bayi ko ŋuto geleŋ, kilo ŋuto gwe jore, kilo ŋuto gwe jore. Nyena a na ’but, ama toi musala, swöt, swöt, swöt lo loki, swöt lo loki, swöt lo ’yure, swöt lo loki, swöt lo ’yure, swöt lo nani a tiki re kata, swöt lo nani a tiki re kata, swöt ilot a tiki re, a tiki re, yani do tu ’yö swöt ilot a tikiŋdye re, reyat kata. Ŋutu ti jur kulo koju ködisityo, ’dumuŋdya, kegga parik ko kine ködisi nagon je wilikiŋdye kine, ’dumuŋdya re, re ninitö a tikini a swöt tulöni tulö, a reyat tokokini kata. Ŋilo swöt ilot a tiki re kata. Ama ko jore, ko jore, swöt ŋilo geleŋ, ama ko jore, a wuröni ada? Swötjin, swötjin, swötjin. Nani adi swötjin? Swötjin, nani adi swötjin? Kata, swötön. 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 Na, a je de, swötön, swaka piti adi swötön. Francis, swötön, swöjin. Swöjin, swötön. Kilo liŋ a lo ’but. Ama Bari wurji adi swö. Swö, kilo jore sa, ko wa, ko ö, swö. Kilo swö kulök ti yiŋga. Ta je böŋö koju ko da koŋdya, ko da ko ŋutu a sondu do, adi do kakinan kimaŋ. A do de wöki ökön, a do ti bireni börubörut. Do gwe lalabi, do je böŋö, adi do lo a sonyo kimaŋ. A ŋuti ŋina de domundi do, taban ta kilo bibirye, a ŋuti ŋina pondi po domundi do, a ŋutu kilo de kulyani adi kwik, kwik na adi, a do ŋilo je den di ron, yani do ŋilo kwik na, ŋina tuggö adi, ŋo ŋina naron, do ŋilo, ŋutu ŋilo, do ŋilo gagala, ŋutu ŋilo lele ŋilo gagala i kiden nasu. A ko do ku wökön ’dede, a do de mokani moka. A do kirut do gwe toŋa swöt, do gwe toŋa swöt, do piköji swöt, a di do susuli. A de kulyani ŋuti kulya adi yaki kilo swö kulök ’yeron ti yiŋga. Yani swö kulök ti yiŋga, swö kilo lepeŋat kulo jore. Kogwon swötön. Ko yi kulya adi swötön, kilo jore, ama nagon ŋina tuggö pirit, swötön, swötön ti loki, swötön ti loki. Ŋina popoŋdya, ama nagon ko yi jambu kulya ti ŋutu, kune ko ’ba jambu kulya ti ŋutu, i bubulö kulya adi swötön ti ’yure, swötön ti tokotyaŋ, swötön ti lobot. Ama nagon swö, i ti bulö kulya adi swö ti lobot, swö ti lobot. I kulya adi swötön ti lobot. Nyena tojore na tokudik na swöt, swöt geleŋ ko jore a luŋuni a swö. Sa ko u, ko ö. Okay. Ŋutu, ŋutu, tojore nanyit a ŋutu. Ŋutu. Swöt, swö. Ama dwöt, dwöt. Dwöt. Kine liŋ, kine liŋ ŋo nagon nan kenun ya jete, nan kenun I likikiri likaŋ duot. Duot. Suötjin duot, duot, duot. Duot kesuk, kesuk. Nani, nan dika wurja adi kisuk bai ko, nene ŋo bai nakan kisuk, bai ko kesuk, kisuk, kisuk. Duot kisuk. Ko de ŋo wurja kisuk, kisuk wurö ka ko i ko sa ko i ko ka, kisuk. Kisuk, nani adi nya duot kisuk. Duot kisuk, ama duot kisuk. Ai, okay, no problem. Soka pitia. Duot. Ana uda na pare duot. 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 Ta, asma. Bare kulo luŋasirik, bare kulo ko kisuk, eh? Bare kulo ko kisuk, ko de, Dinka de medde sona dia, kulo bare diri, kulo bare diri, bai ko ŋutu ti kisuk. Nan jajambo kana, nan jajambo kana, it's okay. Okay, kisuk. Duot, duot. Duot. Duot, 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 duotön, duotön, duotön. Duotön. Doŋina gwe nyona duotön. Duotön. Duotön, i ko kisuk luŋasirik, bare kaŋ ko kisuk. Duot. Duot, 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 duot. Duot. Duonin, duonin, duonin. Kilo duonin kaŋ. Duonin. Da, ko wa, ko ö, ko na, ko i, ko na, duonin. Duonin kaŋ rata ko ’de tama lo ko yiŋ kulya ti bare kipya lo miŋga tutule. Wani na soka gwine ne ŋaji kaŋ kare yu. Wani na soka gwine do gwinyolo, gwine ŋaji kaŋ, gwine ŋaji kaŋ baradi kilo jurön. Duonin, duonin kaŋ rata ka ’de. So do ’bayi kulya duonin kisuk, kisuk kine liŋ. Ko do jambu kulya ti kisuk, kisuk. Kisuk kine liŋ momorja duonin kilu kata, duonin kata, duonin kata kata, kaja kata kata, kaja ko tagwokan. Tagwokan. Kena ko kisuk nagon lisa, ana, nagon na ko nyun tadu. So, kine liŋ momora a kisuk. Ama ko yeŋöni ’dumuŋdya tuka ’de nase, kato duot, duonin. Duonin lepeŋat kulo jore. Ya, ŋina na ’but parik, ŋina na ’but. Ti deneden, anyen gwon ti ko kuler kandi ’bak kisuk. I lazim i deden kisuk kaŋ. Kode i deden tuka ’de, kode tojore na. Nye ŋina ŋilo likikiri nan ’dumba ŋo jore kata. Nan ’dumba ŋo jore kata. Nyena tomusala. Yeyeji jamesi Lo gwon do bubulö B ko U ku B ko U ku L ku Ö, B ko U L U. Do bubulö tolupokiŋdyö i kune kwakiat. Togeleŋ. Nani a met koka i Amurek, pitia, pitia wurö, pitia köti wurö suna pitia, tia, tia, Bella and Lovio, pitia a ’doro a gwine tomusala jubek. Amok somot jore a toiŋwan Okay. Tomukanat. Nyena na gba ’dutet na todindyö na lolo ti yeyeji ta jamesi logon do bubulö tolupokiŋdyö i kune kwakiat, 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 a kune kwakiat. Na ko geleŋ luŋa kwake, kwake, ko geleŋ luŋa kwake. Ko geleŋ luŋa kwake, kwake, kwake. A ko jore a luŋuna kwakiat. Na ko ködyö geleŋ, ko kota geleŋ sona luŋa kwake, ama ko jore geleŋ murek musala, iŋwan mukanat kine luŋuna a kwakiat. Nyena luŋasirik ko kiŋasirik na yöŋö ti tolupokiŋdye jamesi logon ani bubulö lupoki i kine kwakiat. Togeleŋ nani a met koka i, a do tolupokiŋdye jame ni konut i kuwe. Pitia kode pitia a ’doro a gbine, a do tolubokiŋdye jameni. Jubek a mok somot jore a, a do tolubokiŋdye jamenyon. Muri a moka a jada. Gor kinyo a köŋu a poni ’bayin kaŋo? Kinyo a köŋu a poni kaŋo? Muri a moka a jada ’bayin gor. Jubek a mok somot jore a ’bayin. Pitia a ’doro a gbine ’bayin. Nani a met koka i ’bayin. Nyena togeleŋ. Togeleŋ nani a met koka i. Koka. Nani a met koka. Koka, koka, ŋilo kijakuta logon mudiŋ. Koka, kömiru, ko do deden kömiru, kömiru, a gba koka, koka ŋilo gwoso burön nagon gwon mudiŋ, ama nagon lepeŋ a loron, a kijakuta loron logon tatatuja ŋutu. Lepeŋ lo kömiru, ŋilo luŋu ko Ingiliza leopard, leopard, you know? Yeah. Koka, koka. Nani a met koka i? Nani a met koka i? I rudu, i rudu. Okay, i rudu. Kinate, i rudu. Do met koka i rudu. Aha, nani a met koka ya? Nani a met koka i rudu? Nani a met koka? Nani a met koka i rudu? Nani a met koka ya? Lele jame köti. Nani a met koka ya? Okay, maybe mean sentence. Francis Jengo. No, oh. Nani a met, yani do, ma. Ŋilo jame tugga adi do kode nani a meddia koka. Yani do, ko do nu gboya, ko do nu tutu i kiko, do tutu i kiko, do tu ya'yu na kiŋösur, kode do tu i melesen, a do meddi koka i malo. A jena je kulya adi i rudu, i döru, i döru kata, i döru kata, döru kata. I döru, i döru kata. I döru kata, okay. Kalas. Tomurek, pitia a ’doro a gbine, pitia a ’doro a gbine, pitia a ’doro a gbine. Ai, Francis, okay, mudiŋ. Ai, nani a met koka? Ko do aje kulya, ko nan ködyo a ’dumara lo i kaŋo. Ko nan kulya adi nani a met koka. Kogwon i rudu kata yu, i rudu kata yu. Kogwon lo tugga adi i rudu kata, i rudu, manatu inside, inside ni, inside ni. So, ko do ŋo kulya adi nani a met koka, gwoso na kulya adi na dona i, Nani a met koka i mudiŋ, a tine poŋdya i mudiŋ, unless i ’dumara, ko a ’dumara lo i kaŋo, adi, a yi kulyani adi nani a met koka mudiŋ, mudiŋ, nani a met koka mudiŋ, ŋina ya i ti den, ama nagon kogwon lo ai kata lo a, lo i kata, nyena ŋilo i tugga adi, nani a, ni kulya adi nani a met koka mudiŋ. Yi ti bulö kulya adi nani a met koka rudu. Ko i jambi adi nani a met koka rudu, a Kulya a jamelo tine poŋdya, jamelo tine puru, a jamelo ’but. Nyena koyi kulya adi nani a met koka mu ’diŋ, a i ’bae a yi tiŋdi adi mu ’diŋ. Ama nagon koyi aje tikin i ni, a gwe in, in, i rudu kata, i rudu. Nani a met koka i rudu. Mu ’diŋ, mu ’diŋ do ti den ŋina mu ’diŋ ya, ŋina mu ’diŋ ya. Ama nagon ko do kulya adi i rudu, ŋina tuggö adi nani iri a den di koka ŋiru kata i rudu. Ko do jambu adi yagi nan tu, nan tu, adi koka kata mu ’diŋ. Do ti den ŋina nan mu ’diŋ, you know. Ama ko do kulya adi koka kata i rudu, do deden di ŋilu koka ŋilu gwon nyun i ŋinu pirit, ŋilu dodoto neju, you know. Ko i döru kata kaman. Nani a met koka i döru kata. Yani lepaŋ tu, a ryeji koka i döru kata, a tökinni ŋutu adi koka malu i ŋilu döru kata. Nye ŋina koyi tuggö adi, koyi a ’dumara i kaŋo, a yi bubulö tiŋdu i mu ’diŋ, koka mu ’diŋ, yi ti den ŋina nan mu ’diŋ. Ama nagon ko i rudu, i rudu kata ya den, ŋilu koka gwon i rudu kata. Nyena pitya a ’doro a gwine, a gwine parik. Ai, pitya a ’doro a gwine parik. Okay. It makes a little bit of sense. Ama tikindi ta jamelo ’but. Pitya a ’doro a gwine. Pitya a ’doro a gwine. Pitya a ’doro a gwine parik, okay, parik. Ama yi tiŋdi jame logon a lo ’but, logon i mönöri. Ŋilo jame ilot gwoso ko do tu kuluk, do tu kuluk, do ’bak gurus, a do jakini pulu logon a jere pulu ko pioŋ, a ’bukokini ’bukök a do yesi a do lisa do ko i mönö. Ama nagon yi yöŋö jame logon, yani, i mönöri. Yani, do tu i kuluk, a do luŋgi, yani, a do luŋgi kinyo, kode pulu, sahan na pulu, a kilo pulu do aje tikin katolok kata, ko welet, ko kata, esiat kune kata jore, nye ŋina do yesi a do i mönöni mönö. Nyena yi yöŋö ŋilo jame, tikindi jame logon i mönöri. Pitya a ’doro kak a gwine, pitya a ’doro kak a gwine, pitya a ’doro kak a gwine, ko ŋolitan, a gwine ko ŋolitan. Okay. A gwine ko ŋolitan. Yi döki ya ko i mönö, yi yöŋö jame logon i mönö, ya ko i mönö. Yöŋö jame logon i mönö, pitya a ’doro a gwine. Ai, pitya ma bubulö gwien ko ŋolitan, ama pitya a ’doro a gwine. Pitya a ’doro a gwine. Pitya, ko do ’doro kak a do gwine, a do gwine. Lia pitya, pitya, ma wurökindi do a ’doro kak a do koŋdi nyo? Pitya a ’doro kak a gwine, gwien, gwien, a gwine, gwien, gwien, a gwine, gwien. Pitya a ’doro kak a gwine, gwien. Ŋina tuggö adi yi aje tikindu jame logon i mönöri. Nyena jubek a mok somot jore a, jubek a mok somot jore a, jubek a mok somot jore, jubek do lia? Jubek ko do mogga somot jore a do koŋdi nyo? Jubek a mok somot jore a, yi pitökini ko jamesi ka musala, ai ’duddi ’duddiö. Jubek a mok somot jore a, kata jameni a sarigi, sarigi Jubek a mok somot jore a sareggi, a do takiŋdye, a do takiŋdye jame nyun. Jubek a mok somot jore a sareggi. Jubek a mok somot jore, ko do a mogga somot jore a do sareggi. Jubek a mok somot jore a sareggi. Nani, Jubek a mok somot jore a koŋdi nyo? Sareggi, Jubek a mok somot jore soka, Jubek a mok somot jore a koŋdi nyo? Jubek a mok somot jore a sarika, a sareggi, saregga. Saregga. Jubek a mok somot jore a sareggi, saregga. Jubek, ma do mogga somot jore a do sareggi, saregga. Toiŋwan, Muri a moka a jada 'bayin gor. Muri a moka a jada 'bayin gor. Muri a moka a jada gor. Muri a moka a jada koŋdi nyo? Ko Muri a mogga, ko do a mogga Muri i silik, a do doggi nyo? A do koŋdi nyo? Kode, ko do a mogga Muri, kode do a mogga, kogwon ŋina Muri ŋina ko do a tu nyun, lepeŋ a mamamöröri do ko, ama nagon do dogga ŋo, anye do. Muri a mogga a jada. Sareggi, ai, ŋina aje tu. Muri a mogga. Soka pitiet. Okay, Muri a mogga, tetenaki 'bura soka, tetenaki 'bura, Muri a mogga a jada. Muri a mogga a jada. Ko gor, a jada doggi, da ko o, ko gajin murek doggi, a jada doggi gor, Muri a mogga a jada doggi gor. Tomukanat, kinyo a köju a poni kaŋo? Kinyo a köju a poni kaŋo? Kinyo a köju a poni kaŋo? Kinyo a köju a poni? Ko kinyo a köju a do koŋdi nyo? Do nyönyö? Kinyo kaje köju do koŋdi nyo? Kinyo a köju a poni? Kinyo a köju a poni? Francis Jengo, kinyo a köju a poni koŋdi nyo? Ko kinyo a köju konu 'baŋ do koŋdi nyo? Kinyo a köju a poni? A poni, kinyo ko a köju a do koŋdi nyo? Aywa, kinyo ko a köju do 'buggi 'ba ko u. Nye ŋina nan dika tindu wuresi kulo, anyen do jojo dendia, ko do wurjö, a do 'buggi 'ba ko u ko gajin murek a do 'buggi kaŋo. Ko kinyo a köju a do 'buggi kaŋo. Poni a met koka i rudu kode i döru kata, pitya a 'doro a gwine gwien, Jubek a mok somot jore a sareggi saregga. Muri a mogga a moka a jada doggi gor, kinyo a köju a poni 'buggi kaŋo. So luŋasirik ko kiŋasirik, ŋutu logon kakepok ti kene katodinönit na kutuk na bari, tinate losu logon ya poŋdya lo lor anye ko ŋarju todindyö. Kogwon gwoso na kulyari nan, i poŋdya ni, i 'ba i poŋdya, anye ko kulya adi ŋa logon deden ŋo, ŋa logon ti den ŋo. I poŋdya ni todindyö na 'börik. Wu todindyö na, 'bayi adi, todindyö ŋina ti 'duddyö luŋasirik. Todindyö 'duddyö ko do aje koŋde nyo, ko do aje tu ko lumaria yu. Ama nagon ködyö todindyö na ko do duma kode lodda lodit, todindyö na 'diri ti gbe ti kölöki kak. Todiŋdyo na ti gwe ti kölök i kak. Nyena, tinate losu, nan de ’duddi ko köli, a yi luŋgi a lor logon aje tu. Okay. Nyena nan lo köli, nan tiŋdu lo köli logon luŋaser likaŋ kode duma likaŋ, Paulino Pitia, General Paulino Pitia, a yuo, ani pupurja ŋutu, ŋwajik logon a poŋdya anye ko töggu, anye ko pipiyu, kode ko pipiyu lotek. Nyena nan lyöŋön parik ko lo köli, ko yi ködyö kata ko ŋutu logon gwoso kulo, gwoso ko General Pitia, ti lepeŋ ko yuoli yu kölisi ko kutuk na Bari, anye ko kunie diŋitan ko yöŋö tiŋdu kölisi a yi ryöni gwe pölilyo, kode ko yi jambu kulya ti kekeriat, kode kulya ti yema, a yi ’dumuŋdye kilo kölisi a yi tiŋdi se, anye kilo kölisi tuggö adi, kilo kölisi tiki ŋini kogwon kulya kine ti yema kine yöŋö jama. So, nan tiŋdu Paulino Pitia, tinate, wonan tögi tiŋdu Francis Soka Tombek, ko Angelina Poni, ko poŋdya nanyit wuluŋdyö na ’börik, anye lepeŋ ko pipiyu ’baŋ nase, ti Ŋun ’boroji lepeŋat, ti Ŋun ’borone, ani duma likaŋ köti lumas, nan deden lumas, i kaŋ gwoŋ kasaba liŋ. So, ti Ŋun ’boro, ti Ŋun gwe ko ta liŋ. Yesu, ko ŋutu ŋopi.